Baik, kali ini kita akan sedikit bicara soal batuk dan obat batuknya. Batuk sendiri merupakan gejala umum dari masalah sistem pernafasan yang dapat mengganggu aktivitas sehari-hari. Lantas apa saja, Dok, obat batuk yang umumnya sering digunakan? Mari kita simak video ini sampai selesai. Berdasarkan karakteristiknya, obat batuk dibagi menjadi dua. Yang pertama adalah obat batuk tidak berdahak atau yang kita kenal dengan batuk kering. Kemudian yang kedua adalah obat batuk berdahak. Nanti akan kita bahas satu persatu. Untuk mengatasi batuk kering ataupun batuk tidak berdahak, biasanya dokter akan meresepkan antitusif. Nah, golongan obat ini itu dapat menekan dan mengurangi refleks batuk dengan cara mempengaruhi sistem saraf pusat yang mengontrol refleks batuk tersebut secara langsung. Contoh obat golongan antitusif yaitu pertama adalah dextromethorphan dan kodein. Yang kedua adalah obat batuk berdahak. Jadi batuk berdahak biasanya jenis batuk yang disertai dengan lendir kental berwarna kehijauan ataupun kekuningan. Kondisi ini dapat disebabkan adanya infeksi bakteri ataupun infeksi virus pada saluran pernafasan. Untuk obat batuk berdahak itu ada dua, yaitu ekspektoran dan mukolitik. Pertama adalah ekspektoran, jenis obat batuk berdahak yang bekerja dengan cara meningkatkan volume pengeluaran lendir pada saluran pernafasan. Hal ini dapat membantu seseorang untuk mengeluarkan dahak dari saluran pernafasan agar lebih mudah. Beberapa jenis ekspektoran yang sering digunakan adalah guaianesis dan kalium iodida. Berikutnya adalah obat batuk berdahak mukolitik yang bekerja dengan cara memecah dan mengencerkan kekentalan dahak agar mudah dikeluarkan dari saluran pernafasan. Beberapa jenis obat mukolitik yang sering digunakan antara lain ada bromhexin, ambroxol, asetilcysteine, dan carbocysteine. Di samping itu, karena seringkali disebabkan oleh infeksi bakteri, pengobatan batuk berdahak biasanya juga dilakukan kombinasi ekspektoran ataupun mukolitik dengan antibiotik. Namun perlu dipahami, penggunaan obat-obatan tersebut alangkah baiknya konsultasikan dan lakukan pemeriksaan pada dokter ataupun pelayanan kesehatan terdekat agar mendapatkan pengobatan secara tepat dan dosis yang tepat.